Та-та-та-та-та-та. А? Кажи де? Та-та-та-та-та-та-та-та. Как зазвик Та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та. Та-та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та-та. Ай, йому харесва й. Та-та-та-та-та-та. Явно това бебешки език. Та-та-та-та-та-та. Нещо смешно и казваш. Та-та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та. Та-та-та. Зъбче. Ей, фията на зъбките. Та-та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та. Чакай да снимаме и кой те забавлявате. Някой ден като гледа, има да се чуди. Кой прави толкова смешно. О, виж как са ми зъбките. Все повече и повече. Да продължавам ли? Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та. Ей! Ку-ку! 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 Та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та. Та-та-та-та. Та-та-та. Та-та-та. Та-та. Дай пет. Дай пет. Пет. Дай пет. Айде де, как правихме с тебе? Давай. Пет. Те. Здрасти, не знам дали се научи да казва, обаче 500% ще може да прави. Та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та. Та-та-та. Та-та-та-та-та-та. Вече почнах да те ям.